Interesante, y yo sé que mucha gente ya me agarró la onda. En la mañana yo le entregué el 34 como primera entrega. Bien. Ligado con el 3993. Sale 93 dos veces en primera. No salió el 34, ¿verdad? Luego en la tarde le hago el ajuste y le repito el 3443, pero esta vez se lo ligo con el 8998. 89 también en primera anoche. Y el 34 se quedó en tercera al finalizar la noche en la NIO. Nos dividieron ahí el PL. ¿Qué pasa con esa situación? Que ayer yo tenía 34.43, lo ligué con el 93, salió dos veces, y después en la tarde lo ligué con otro que fue el 89 y también salió 89. O sea, salieron los dos secundarios, el 43-34 no salió. Ese hoy tiene que romper. Eso es lo que le quiero dejar dicho. Entonces, segunda entrega del día firme y positivo, 34-43. Ayer me tiraron sus dos acompañantes. Hoy no hay forma que no lo nieguen. Ustedes saben que cuando hemos hecho eso, miren, yo no tengo miedo en esto hoy. 30-03. Ha repetido muchas veces, sí, pero ese hoy, Dios mediante, viene. 30-03 es mi estrella. Y el palo Grandes Ligas lo vamos a dar con el 30-36 y 03-63. Miren, ese 30-36, eso hoy mejor me voy a quedar callado. 30-36, 03-63. Este 03-30, perdón, este 36-63, sí se lo cantaría, porque es el único de esos que yo mando para cubrir, o sea, para ligar, que me lo tienen que cubrir porque está acompañando a la estrella. Pero ni el 80-08 ni el 09-90, si vienen solos, no se le canta, porque fue para